Antoine Krempf. Et dans le journal en breton, on parle de l'une des BD les plus vendues en France, Mortel Adèle. Ja, Banden Dresset, la bande dessinée en breton, an etu zo bremañ len Banden Dresset, Mortel Adèle e brezhoneg, diaoulez, eilez, e anno yez ar bro, moulet zo bet eiz kant skoueren an diou niveren kenta, rak tres kaset gant an tiem banou eol, hag an droedig ez zo begret a drugaret a skolajidi diwan Kemper, ur sapre labour e bet me Marine Gloagen kelenerez war ar brezhoneg. Labour fetis, an disor da gaout, an disor hag a jom, var l'er, en a zo brao. Panim houlen aliez a re yaouang, met da beta servij randra he baskol, meus ket dim, se da he un im fetis plustrik, hag da beta ober gant ar brezhoneg, laka Adèle dave a aelez hag kaout banou treset e brezhoneg hag a blij da re yaouang. A he deus gwelet e oa ket moyen trei ger-viger an trao, bezo ya, en brezhoneg gerioù a troioù lar vid la red an trao n'en doar ez, gwelet o deus ye a vechou e diez tre, pin vidik tre. Or sapre labour zo bet kaset hag roet ur jonj deus pere trei levr. Marine Gloagen deus mikro, Leo Rosé galrer pren diaoulez a elez dre leri en internet banou eol pe bastalioù leorioù, an you ar skolajidi zo skrivet en diabarz.